Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafaa billahi shahida. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim ba'da an a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsu ma kunta wa addi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati dan mugi-mugi ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Dumateng adik-adik, mas-mas, mbak-mbak ingkang kula tresnani. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala wonten ing kesempatan sonten ingkang bahagia, kesempatan yang dinanti-nanti oleh setiap mereka yang berpuasa. Amargi piantun puasa menika memiliki dua kebahagiaan. Bahagia ketika sudah mau azan, 3 menit gas azan, dek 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 ese wis ngawe-awe. Ge ese warnane ijo karo abang. Artine napa kirangan? Ge enek bakso, ge enek mie ayam, ge enek soto. Napa meneh, Pak? Bu, lengkap, Masya Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah di kesempatan sore hari ini bisa sama-sama duduk bermajelis bersama dengan orang-orang baik. Insyaallah mudah-mudahan kita nanti dikumpulkan di akhirat bersama dengan manusia yang paling baik, yaitu baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, sebelum kita sampaikan sedikit tausiah, saya ingin menyampaikan satu kisah ananging saderengipun badhe kita sampaikan ngeten, bahwa di dunia ini ada sesuatu yang sangat berharga bagi hampir semua manusia. Kalau ditanya apa yang paling berharga di dunia ini, tentunya adalah kekayaan, ya emas, permata, intan, berlian. Itu adalah suatu yang sangat berharga bagi manusia. Nggih Pak? Nggih Bu? Ibu-ibu misalnya tumbas ke emas nonton seneng mboten? Terutama ibu, anting-antinge emase 2 gram, 2 gram, 4 gram. Ali-aline 2 gram setengah, 2 gram setengah, 5 gram. Gelange kanan kiri 5 gram, 5 gram, 10 gram. Terus kalunge 10 gram. Terus ngen sikile digawe gelang 1 kilo emas. Mlakune dayek-dayek ngoten lho. Kan itu sesuatu yang sangat dicintai oleh manusia. Emas, intan, permata, perak, itu yang senantiasa dicari-cari oleh manusia. Ananging ada yang lebih berharga, yang lebih mahal, yang tidak ada nilainya, bahkan dunia seisinya nggak ada apa-apanya, yaitu iman kita pada Allah Subhanahu wa taala. Pramila Rasul menika ngendika man shoma Ramadanan iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Barang siapa yang di bulan Ramadan dia itu membawa iman, beramalnya dengan iman dan berharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, Allah itu mengampuni dosa-dosa ia yang telah lalu. Antara adzan, kata Rasul, antara waktu sholat satu dengan waktu sholat yang berikutnya, di antara waktu itu menggugurkan dosa. Antara Jum'ah satu dengan Jum'ah berikutnya itu menggugurkan dosa. Antara Ramadan dengan Ramadan berikutnya itu menggugurkan dosa. Mugi-mugi Bapak Ibu, dosa kula dalah panjenengan saya antara Ramadan yang lalu dan Ramadan yang kita lalu yang kita nikmati hari ini, bulan ini,
Allah itu sudah ampuni semua dosa-dosa setahun yang lalu. Allahumma amin. Betapa bahagianya orang itu kalau sudah diampuni dosanya. Niku iman. Pramila sik menikmati iman, yang dia faham hakikat iman, dia akan menggunakan Ramadan itu dengan sebaik mungkin. Enten cerita ngeten, Pak. Sebut saja namanya Pak Ahmad. Terus Pak Ahmad niku nembe beto suket sak panggul. Ngerti sak panggul to, Pak? Sak meter kan sak tekem. Sak tangan kanane sukete sepangkul, tangan kirine niku enten belian. Belian niku regane 100 juta luwih. Suket sak pangkul niku pinten Bu regine? 5.000? 10.000? Taruhlah angka 10.000. King etan riko enten Mas Muhammad. Niku nembe angen mendo, angen wedhus. Wedhuse lagek ditokne ka omah arep digawa ning nggon pinggir dalan. Wedhuse niku mbek. Wedhuse luwe. Nalikane wedhuse luwe wonten ngajengipun Pak Ahmad niku langsung ngedukke sukete sak pangkul, ngedukke beliane sik digawa nang tangan kiwane, didekekne wonten ngajengipun mendo. Pertanyaan berikutnya, kambing itu mendo niku badhe milih berlian napa suket? Belian napa suket? Suket. Kenapa kok pilih suket? Nah, panganane suket. Wedhus niku sik dipikir nama urusan perut weteng. Kula niku mikir, yen wedhus iki rada gelem mikir sithik ngatane Pak ya. 100 juta lho, Pak. Kuwi genah digendong kok ane pundake digawe ning pasar Bekonang budal terus ditukokne suket kira-kira itu sak kabupaten Sukoharjo iki. Walah. Sak omahe. 100 juta. Gandengna wedhus niku mendon niku mboten mudeng ya udah cuek aja. Kenapa? Karena kambing ini gak paham hakikat daripada belian. Dan nasihat daripada Imam Ali radhiyallahu anhu, beliau itu sampaikan, barang siapa yang dari bangun tidurnya hingga hendak tidur kembali, yang diurus hanya urusan perut, maka harga dirinya tidak lebih daripada apa yang keluar daripada perutnya. Yang basa-basa aluse ngeten, Pak. Dadi wong urip niku yen sik dikir-pikir muk bathik, mangan macul, mangan dodol, mangan teng pabrik, mangan mboten purun ngibadah, mohon maaf punika kados dene wegah wedhus. Nggih. Kados dene wedhus. Mboten purun ngibadah. Niki ampun mengke dugi ngriya enten wong tadi nang sawah. Iki supaya azan diyae ning masjid. Gah. Aku tau ngetuk apa sin hidayah aku ora gelem ibadah. Oh lah wedhus sih. Ampun, ini tidak boleh. Niki sik oleh ngaten niki sinten? Pak Ustadz ngeten niki sik oleh. Sik oleh sik nyekel mik teng masjid tok. Ten mrika mboten angsal. Kita dakwah bil hikmah. Bapak Ibu sekalian rahimani rahimakumullah. Pramila piantun yen duwe iman aman. Yen duwe iman apa? Aman. Petani kalau punya iman aman. Enten mboten Bu? Wong macul galengan, mopoke galengan. Niku galengane wong tanggane dipacul. Enten mboten? Enten mboten Pak kira-kira? Enten. Wong sing ra iman kuwi enten. Wong tangga kula nggih enten kok. Omahe kulon kula, Pak Likku. Dadi Pak Lik kula niku dikek lemah karo bapakku. Sok yen lek wedok wis mati meninggal, lemahe balik. Wah, ternyata nggih. Niku dipaculi terus.
tampingi ngetan sampai wet dhisik ditandur bapak kula niku ambruk. Wah, masya Allah. Mbok kula nesu kula sampeyan mbok rasah nesu biasa wae. Sok lah ya nyeles leke ya mati. Lho mati tenan lek kula kok. Lek lanang, lek wedok resik. Wong takdire wis mati kok Pak kula nggih meninggal dunia. Maknane tapi niki lek kula niku masya Allah sik wedok niki rajin Pak, solehah, hari-harinya tidak pernah nggak puasa, poso terus. Kaji lek teka tuwek niki poso terus. Diceluke yo Mbah Siam. Wong jenenge Siam. Jenenge lek kula niku Siam, mula Siam terus, masya Allah. Niki alhamdulillah pun tindak masjid, pengajian pun lumayan saya. Itu orang-orang kalau nggak punya iman, ya udah. Enak tikus ning ngene dhewe, enak 10 dilebokne ember, ndelok parine tanggane apik banget, tikuse duncalke. Nyoh, Kus, mangan nggone tanggaku kae. Niki yen piyanten niku mboten gadah iman. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, kula telah panen saya menika gadah iman. Pramila nalikane gadah iman, monggo kita dadosaken puasa kita di bulan Ramadan ini menjadi puasa yang totalitas. Ramadan kita, Ramadan tahun ini menjadi Ramadan yang berkualitas. Kenapa kita menjadikan puasa kita totalitas? Karena pahala puasa itu nggak ada yang tahu, hanya untuk Allah saja. Semua amalan, semua ibadah saged dipun pameraken. Kejawi namung poso kemawon ingkang boten saged dipun pameraken. Wong infak, sedekah saged dipameraken boten, Pak? Iso. Misale bapak-bapak, ibu-ibu, Masjid Thahirah besok ada bubur, misale kita membutuhkan uang 10 juta. Yuk siapa yang mau ikut meramaikan bubur, list di bawah ini. Nama 1, 2, 3. Enten saya pertama kali, misalnya Ustadz Rahmat takmir masjid sak yuto. Sak yuto dibayar langsung apa keri? Eleh ngoten niku keri, nggih mancing. Oh. Pak Rahmat itu sak yuto, ya no aku sak yuto, padahal lu dibayar, imuk mancing ngisor, masa ngisore wakil takmir arep 100.000 lah ya, mboten kepenak toh Pak? Sak ngisore sak yuto minimal pinten Pak? 500. Niki amal infak niku bisa dipamerkan. Wong haji, alah haji niku paling mudah dipamerkan. Bapak-bapak, ibu-ibu, menggih dalu kula suwun panjenengan tindak ten dalem kula. Syukuran. Kula minjeng lho ajeng munggah kaji teng Mekah Al-Mukarramah, ajeng niliki makam Rasulullah yang mulia di Madinah. Titip donga napa? Wong sak kampung ditekoni njaluk dongane apa. Kabeh ngomong sitok-sitok teko kono lali. Lah selfie wae ya. Itu bisa. Ketika pulang dari haji, Pak D Rahmat nggak noleh jenenge dudu Pak D Rahmat. Pak D Rahmat. Pak D Rahmat. Suwe banget gak noleh-noleh. Akhirnya langsung dipaten karo ngarep, Pak D Rahmat, jenengan napa pun mboten mireng. Aku wis krungu le, jenengku dudu Pak D Rahmat. Lho, pun gantos to? Heeh. Jenengku wis rada ganti. Lah sinten? Pak Haji Rahmat. Niku hajine kudu diceluk. Jenengan iki anak Pak Haji ora diceluk hajine kira-kira rada sakit mboten? Cah iku kudune nyeluk aku haji malah aku ora diceluk haji. Kan mboten niku. Itu pangkat. Pak Bupati celuk jenenge kira-kira sakit mboten atine? Sakit. Tapi bagi mereka yang ikhlas no problem, mau dipanggil Pak Haji, enggak Pak Haji, ya, Pak Umroh, Bu Umroh mboten masalah. Kalau dia ikhlas lillahi ta'ala. Makanya supaya puasa kita ini menjadi totalitas, maka kita butuh iman kita pada Allah. Butuh sebuah keyakinan bahwa kita ini semuanya diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula niku kadang mikir,
wong poso iki kok imane tenanan ya. Merasa diawasi karo Gusti Allah iki tenanan. Sak ngelak-ngelake awake dhewe yen wudu kira-kira niku wonten mboten Pak? Alah aku ngelaki tak sak gelenggengan ta apa-apa lah iki ketoke. Wonten mboten Pak? Mboten wonten. Ibu-ibu ngoten niku sik nggawa masker ngono kuwi, ngemot permen ya ra ketok. Gitu. Ning apa ya wani ngemot permen? Wonten mboten? Ora wani. Ibu-ibu sik momong anak bayi dulang. Nggih, biasane sak durung Ramadan niku sak piring niku 60% dimaam ibuke, sik 40% digakne anake. Bulan Ramadan ya ora wani kok, kecuali pas lali. Lah ono pas dulang iki lho banget. Lah ora gelem wis tak pangan dhewe. Dilokne anake. Bu, lah ibu napa mboten poso? Lali. Alhamdulillah. Ning laline bendina niku ngojo. Masya Allah. Niki orang puasa itu nanti dia puncaknya akan merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika sudah merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka la'allakum tattaqun, bahwa hikmah tujuan yang paling tinggi di balik puasa adalah kita bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita pun berharap bahwa puasa kita di bulan Ramadan ini menjadi puasa bulan Ramadan yang berkualitas. Karena ketika kita datang bulan Ramadan, kita pun bilang marhaban ya Ramadan. Marhaban. Selamat datang bulan Ramadan. Maknanya kita itu memberikan kesempatan hati kita seluas-luasnya untuk beramal bulan Ramadan. Ketika ngapunten, ketika ada tamu, orang itu istimewa, luar biasa, nggih, orang terpandang. Apa yang kita lakukan ketika menyambutnya? Mesti omahe diresiki, klosone sik dijereng sik anyar, gitu. Wedange sik ditokne wedang sik paling enak. Buah yang dibelikan, buah yang dibungkus pakai plastik. Ini marhaban kepada orang yang baru datang, orang terpandang, orang yang baik. Kita pun perlakukan sedemikian rupa. Bagaimana ini bulan Ramadan, bulan yang sangat mulia? Tentunya jauh lebih dahsyat daripada kita memperlakukan orang yang paling mulia sekalipun yang ada di atas muka bumi ini saat ini. Sehingga ketika takwa nanti sudah mulai muncul, maka kan kalau ayatnya kan wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Bahwa surga itu kan diperuntukkan buat mereka orang bertakwa, luasnya langit dan bumi. Jadi kan nanti mempelajari luasnya langit kalih bumi ngoten Pak? Nate Pak? Nate dereng? Masya Allah. Jadi setelah 9 tata surya niku mungkin di pelajaran galaksi ada bintang, satu bintang dengan bintang yang lainnya setelah 9 tata surya. Itu jaraknya adalah 1 tahun cahaya. 1 tahun perjalanan cahaya. Padahal 1 cahaya, 1 detik cahaya itu jaraknya entah berapa ribu kilometer, walau alam bisawab, saya lupa. Maka kalau 360 dikali kecepatan cahaya dikali 1 tahun itu, angka itu nggak mampu ditulis di atas muka bumi ini. Saking nopo, saking katai. Oke, niku Allah mempersiapkan surga buat mereka yang bertakwa. Ciri-cirinya apa? Ciri-cirinya adalah mereka itu salah satunya yang di bulan Ramadan itu mau minta ampun pada Allah. Bulan Ramadan itu bulan ampunan, kalau ampunan Gusti Allah kok. Maka karena ini datang bulan Ramadan sebagai salah satunya bulan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, mari kita minta ampun sama Allah. Lah kapan? Wabil asharihum yastaghfirun. Salah satu ayatnya Allah menyampaikan bahwa tanda ciri-ciri penduduk surga itu dia akan minta ampun di waktu sahur. Misalnya sahurnya saat ini adanya 4:25. Mungkin kita makan 25 menit sebelum sahur.
10 menit awal makan atau 15 menit awal makan, 10 menit niku kagem istighfar. Yuk istighfar bareng-bareng. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Saomah kabeh istighfar. Astagfirullah. Anak bojo kabeh istighfar. Ngoten niku kiring-kiring saya mboten, Pak. Mireng adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tindak masjid bareng-bareng sholat subuh. Masya Allah, luar biasa. Dia minta ampun sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satunya, Pak, bahwa supaya dosa kita ini mudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kita ikuti dengan bersedekah. Bersedekah. Baik kita itu minta pada Allah, minta kebaikan, kemudian kita minta ampun sama Allah ketika diiringi dengan sedekah, Masya Allah, itu luar biasa. Coba gampangnya enten. Enten piantun niku ajeng degawe musime rada corona ngoten nika. Tindak wonten ngene Pak Lurah. Ajeng izin, Pak, kula izin minjing tanggal 15 Juni ngen kula niku ajeng mantokke anak sik ragil. Pak Lurah, niku ya gampang-gampang angel. Tapi yen jenengan niku pun beto parcel, beto beras sak kresek, beto gula teh sak kerdus, terus enek amplope tulisane 3 juta rupiah. Kira-kira niku Pak, izin tenggene Pak Lurah niku gambel napa angel? Gambel napa angel? Gampang, wong wis disogok kok. Di 3 juta parcel buah, teh gula sak kerdus. Masya Allah. Begitu pula Bapak Ibu sekalian, disampaikan oleh para kiai kita, kalau kita meminta sama Allah, meminta ampun sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau itu diiringi dengan sedekah, maka akan mudahkan Allah itu untuk mengampuni dosa-dosa kita. Nggih mang coba. Niku bersedekah. Kemudian ciri-ciri orang yang bertakwa kemudian adalah orang takwa itu ngempet nesu, mboten nesunan, mboten tersinggungan. Jadi enten lho Bu, tipe wonge gampangane niku nyinggungi ae ning ora gelem disinggung. Nggih. Enten wong sik ora gelem nyinggung tapi ya gampang tersinggung. Tapi enek wong sik ora tau nyinggung ya ora gampang tersinggung. Pamila monggo Bapak Ibu sekalian, di bulan Ramadan, bulan yang mulia ini, kita salah satunya ketika ngempet nesu ini kan berarti maknanipun apa? Sabar. Sabar. Niki awake dhewe niku pun dilatih. Bayang nih Pak, sik senek-senek ten ngajenge jenengan niku halal apa haram Bu? Halal apa haram? Halal. Kenapa nggak dimakan? Belum waktunya. Sabar, sabar mboten? Sabar. Yang mboten sabar dimaem nggak apa-apa, maem aja, makan aja nggak apa-apa. Ini salah satu ciri orang bertakwa adalah dia sabar. Sabar. Kemudian selanjutnya waktunya itu mepet, adalah salah satunya pula memaafkan kesalahan orang lain. Niku abot, njaluk ngapura niku gampang, ning yen memberi maaf itu susah. Nggih. Golek utangan iku gampang, ning ngikhlaske utang abot. Kula niku riyen enten cerita ngenten Pak. Enten seorang ulama, niki kisah nyata. Nggih saged dipun ambil hikmahnya. Ada seorang ulama zaman dulu, salafus saleh, itu kaya. Ulama ini kaya. Dia itu
memberi banyak hutang pada orang-orang. Orang kenalan, utangnya, kenalan, utangnya, kenalan, utangnya. Maka pada suatu ketika orang soleh yang kaya raya, orang yang baik ini, akhirnya Allah uji sakit. Gerah. Beberapa hari nggak ke masjid. Pramila piyambakipun mikir, enten anak buah, Mas, ya Tuhan, kok teman-temanku yang dulu pinjem uang aku sakit beberapa hari, kok nggak ada yang nengok, kenapa? Ya nggak tahu Tuhan. Akhirnya sang tuannya bilang, tolong carikan teman-temanku yang dulu biasa bertemu dengan saya. Wah, akhirnya konco-konco ini disampai nih, mohon maaf Bapak, Tuan saya lagi sakit, panjenengan pikantuk salam, suruh nengok supaya nanti beliau bahagia cepat sembuh. Akhirnya disampaikan, kemudian hasil itu disampaikan kepada Tuan. Lapor Tuan? Iya, gimana? Mohon maaf Tuan, teman-teman Tuan ternyata tidak mau nengok Tuan karena malu. Lah kenapa malu? Mergane piyambakipun pernah utang kalih jenengan dereng bayar utang. Isin. Oh, berarti konco-koncoku orang nengok aku iku mergo isin peh utange urung disaur. Akhirnya piyambakipun bilang, Mas, no gudang kae ana duit sak plastik. Go cateten utang-utange kanca-kancaku mau pira? Sik utange 5 juta, kek ana duit 10 juta. Sik utange 20 juta, kek ana duit 40 juta. Sampaikan kepada mereka bahwa tuanku telah mengikhlaskan dan ini Anda dikasih uang lagi. Kira-kira seneng mboten, Pak? Bu? Wis utang, sik diutangi lara ditengok, ditekokne jarene isin urung iso bayar utang, malah dikei duit. Seneng mboten iki? Seneng. Misalnya kula bayangke yen Pak Rahmat iki sugih banget ngoten, jamaah do diutangi. Akhirnya Pak Rahmat sakit. Wah, Pak Rahmat sakit. Tekak karo jamaah sebagian yang nengok, Mas, kok ranak sik nengok nang kene niku Pak Rahmat, soalnya jamaah-jamaah niku izin. Lah kenapa kok izin? Izin mergane diutang kalih jenengan. Oh ya wis nek ngono, nang bank kae aku izin nang ATM 5 miliar, bagekna kabeh sik pernah tak utangi, sik pernah utang karo aku. Kira-kira seneng mboten niku? Seneng dongane, ya Allah, moga-moga Pak Rahmat sakit lagi ya Allah. Nanti kalau sakit aku nggak mau nengok lagi, tapi sebelumnya aku sudah hutang duluan. Kan niku ngoten. Masya Allah, itu ada orang yang semacam itu, sampai memaafkan bukan hanya kesalahan, memaafkan hutang. Kira-kira niku nong sak niki napa enten mboten Pak ngoten niku Pak? Enten mboten? Enek angel. Jarang. Orang-orang baik itu jarang. Kula niku nate ngian. Niku kula niku nggih nate utang. Jadi maaf niku. Kula niku utang gawe omah 12 juta. Pak, saya pengen bikin rumah tapi pinjam uangnya dulu. Berapa Ustaz? 12 juta. Ya udah Ustaz. Besok kita ketemuan di Pondok Imam Suwado biar gak ada Ustaz lain yang tahu. Karena beliau dari Kediri, Pak. Langsung datang ke pondok. Akhirnya beliau datang, Ustaz, ini uang 12 juta. Kemudian saya infak buat Ustaz 3 juta. Alhamdulillah. Berarti pira Pak? 15 juta. Berjalan lama, saya bilang Pak, nanti setiap sebulannya saya akan bayar SPP-nya anaknya Bapak sampai lunas. Sepakat. Setelah dapat setengah perjalanan, setengah tahun, piyambakipun madosi kula, Ustaz, saya mau ketemu kalian jenengan. Kula ya deg-degan lho Pak. Wong sik tak utangi arep ketemu aku, wah iki genah arep njaluk duit. Akhirnya ketemu di mana Pak? Kita ketemu di kantor aja. Oke Pak. Akhirnya piyambakipun sanjang, kula nggih deg-deg Pak, iki genah dijaluk iki. Pak Ustadz, sebenarnya aku udah lama pengen ketemu jenengan. Lah pripun? Ngeten Pak Ustadz. Utange sik setengahe
kula ikhlaske kagem jenengan. Astagfirullahaladzim. Kula niku sedih, Pak. Kula niku getun. Apa kok utangnya mau 12 juta? Gitu. Yang pas niku utangnya 50 juta kan lumayan. 25 juta diikhlaskan. Ternyata masih ada orang-orang baik yang semacam ini masih ada. Makanya Bapak Ibu sekalian, ciri orang beriman salah satunya adalah memaafkan saudaranya. Bukan hanya maafkan kesalahannya, yen saged, yen turun niku memaafkan hutang-hutange dianggap lunas. Kita ngenten sik nate ngutangi, wonten mboten niki mengke mantuk de utange lunas, de utange lunas. Ora usah disaur iki bulan Ramadan. Wani mboten? Wani mboten? Lah ini mau 100.000 apa-apa mas 10 juta mane ngumpulke duit 10 juta ya angel nah. Setidaknya yang dereng saged mengikhlaskan 100% memberi tenggang waktu. Bapak Ibu sekalian rahimani wa rahmakumullah, kantun 3 menit. Nggih, monggo bulan Ramadan menika kita jadikan puasa kita puasa yang berkualitas. Kita jadikan puasa di bulan Ramadan ini puasa yang totalitas untuk Allah. Kita jadikan bulan Ramadan ini adalah momen bulan yang berkualitas. Amal kita maksimalkan. Karena Rasul menyampaikan amal-amal malam senantiasa dilakukan. Sholat malamnya, sholat tarawehnya. Amal siangnya baca Qur'annya. Sholat sunnahnya itu kita maksimalkan. Karena kalau penduduk kuburan itu dikasih kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mereka hadir di tengah-tengah kampung, ini kampung apa? Grogol. Nek kuburan niku Bu, niku kabeh dijedele karo Gusti Allah. Bentuke pocong kabeh. Kira-kira wedi mboten? Wedi. Niku nampili awake dhewe niku. Mas, nasihate muk siji tok ngendikane para ulama niku. Mas, iki wulan Ramadan aja disiyak-siyakne meskipun muk sak menit. Kenapa para penduduk kuburan itu menyampaikan semacam itu? Karena hari ini mereka itu paham betul mereka telah menyanyiakan dulu bulan Ramadan. Mereka telah menyanyiakan waktu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan untuk mereka, sehingga di alam kuburnya kiriman-kiriman kebaikan buat mereka nyaris terputus. Oke, monggo sepindah malih kula nasihataken dumateng pribadi kula piyambak lan kita sedaya, monggo kita maksimalaken orenipun bulan Ramadan dan kita berharap semoga tahun depan Allah masih pertemukan kita di bulan Ramadan yang akan datang. Allahumma amin. Karena kata Rasul, satu Ramadan dengan Ramadan yang lainnya, karena ada sahabat sama-sama mati syahid, sama-sama soleh, tapi Tolhah itu mimpi, sahabat satunya di atas, sahabat satunya di bawah. Sahabat satu meninggal duluan, sahabat satunya meninggal belakangan. Maka Rasul menyampaikan, apa yang kamu herankan ya Tolhah? Ya Rasulullah, bukankah sahabat itu dulu sama-sama beramal soleh, sama-sama berjihad dan mati syahid? Kenapa satunya di atas dan satunya di bawah? Maka Rasul menyampaikan, sesungguhnya selisih satu Ramadan itu akan mampu mengubah nasib seseorang. Pramila, monggo kita kenaakan Ramadan telah banyak Ramadan yang kita lalui. Mudah-mudahan menjadi Ramadan yang berkualitas, amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Bekatan dan sematan yang sakit kalau aturakan pada kesempatan sonten punika, selamat berbuka puasa. Mugi-mugi Allah ampuni segala dosa-dosa kita. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.